Engkana engka sulessurenna, naita iyaro pabberjamae laluwana ri bolana, bahkan engka sulessurenna micawe ledda bolana pole masigie. Tapi naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Mereka, mereka tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena mitau ri Puangnge. Ya. Nasaba iyaro to mitau ri Puangnge, Pak, Bu, manessa-nessai matappa. Engka to tau matappa, tapi dena mitau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دينه وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوثون رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sukkuru maraja yarega sitinaja ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, nasaba engka tamupa nawarengngi yarega napaturungeng siare-arega eganna dalle engkae natettapallo ri mennang, terkhusus ri sininna atanna dan terkhusus ri sininna atanna iye massumpae lao ri sisirajanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat yake pahabang salamu sitinaja rikiringeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi paccappureng napaturungekki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanaehe. Iya mancaji uswatun hasanah, pakkacioreng paling makessing. Nabi paccappureng napaturungekki Puang Allah Ta'ala ri lebo'na tanae, mancaji pammase ri sininna alangnge makkotoparo ise'na. Sekaligus nabuada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilalang hadisna, ada makkadanna, "Bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Nautuska naseng Puang Allah Ta'ala turung ri watattanae menyempurnakan yarega mappasukku ri sininna gau-gauna, yarega ampe-ampena rupa tauwe yang betul-betul ingin mengikuti akhlak perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik dalam segi duniawi maupun akhirat. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko itangnga-tangnga si aleta makkukkoe, engka madising, engka to magarring-garring, engka malolo, engka to macoa-coa umurna. Aga bettuanna ro? Tuoki ri lebo'na tanae, de natuli malolo tauwe. Na de to natuli matoa tauwe. Narekko puraki malolo, mesti matoaki. Narekko puraki matoa, mesti itajang iro agagae. Engkae pura napannessai Puang Allahu Ta'ala ri lanro aleta. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bettuanna umuru'e nalekki Puang Allah Ta'ala harus kita pergunakan dengan sebaik-baik mungkin. Ye paling napoji Puang Allah Ta'ala ri siddi atanna iyanaritu ata iya maloloe makkatenni massae lao ri agamana. Bettuanna makkatenni massae lao ri agamana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ijamai sininna jama-jamang naparentangnge, isalai maneng ri sininna jama-jamang iya napappesangka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. De natuli tuo tau mannennungeng. Degaga tau tuo baru mannennungeng ri lebo'na tanae. Engka paggangkanna umurutta. Nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Umri ummati baina sittina wa sab'in." Umurunna naseng ummakku antara 60 na 70 taung. Terkadang engka liwengngi 80 taung, 90 taung. Terkadang to engka de nadapi 60 yarega 70 taung. 40 taung nalani Puang Allah Ta'ala. Bahkan engka yawana 40 taung, 20 taung, 11 yarega 10 taung, terkadang engka sessomi tuo ri lebo'na tanae nalani Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna harus kita hati-hati. Umur maponcoe nalekki Puang Allah Ta'ala ipakkeguna madeceng. Bahkan napuada Puang Allah Ta'ala pada malakina, "Man amila." Man, isim isyarah. Artinya narekko man ditujukan orang-orang yang berakal. Berbeda narekko karai ma, iyaro ma memang sahewan, sesuatu yang tidak berakal dan bernyawa. Tapi makkeda Allah Ta'ala, "Man amila," nigi-nigi tau mappigau, salihan, gau-gau iya makanja'e, fahuwa mu'minun, min dzakarin aw untha, orowane yarega makkunrai, fahuwa mu'minun, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mateppe'i makkeda iyaro anu najamai, anu pura napattantu yarega pura nauki Puang Allah Ta'ala engkai dalam Akorangnge yarega purai nauki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkai dalam hadis. Fahuwa mu'minun, mateppe'i makkeda najama ero aga-aga, falanuhyiyannahu hayatan thayyibatan walanajziyannahum bima. Falanuhyiyannahu, yalengngi atuo-tuongeng makanja pole ri Puang Allah Ta'ala, bahkan maganna pi yarega makanja'mi iya nakkattaiye pole ri Puang Allah Ta'ala, makanja pi yalengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Tentu idi ri linoe makkasiwiaki aga isappa, iyanaritu salama ri lino ri akhirat. Terkadang engka silessuretta massompa ri Puang Allah Ta'ala aga nasappa, iyanaritu amala, pawala pole ri Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rekko persoalan pawala pole ri Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, Tidak diragukan lagi. Ya. Mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala de nalengngi atanna wassele resuna. Akan jakka togi ero najama, makkutopa ero cecca togi Puang Allah Ta'ala najama, musti alengngi wassele resuna. Maega togi, cedde togi. Ya. Cinampa togi, yarega metta togi. Maloppo togi, maloppo togi. Musti ale pole Puang Allah Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu harus pada ipapece aleta. Pada ipangajari aleta. Makkada selama iye fasilitasna mekki Puang Allah Ta'ala engka di lanro aleta dan saliwenna lanro aleta, pura muga waktu guna madeceng, nasaba melo runtu pammasena tania mattuntu amala. Nasaba narekko meloki maccurita amala, Pak, Bu, de naganna yakkamajarang amalata. Dibanding iyaro fasilitas e narekki Puang Allah Ta'ala engka di lanro aleta. Matatta dua, paringkalingatta dua, limatta dua to, ajeta dua to. Ingetta dua borona. Engka wewatta, bulu matatta, dan lain-lain sebagainya. Mulai kapan narekko meloki pabbilang-bilang, banding-bandingkan amalatta, mappammulata balle ga lettu makkukkuae, dua lampa, tellu lampa lagi bulu mata, matana mopi ero bulu matae dibanding amalatta iye ijamai makkukkuae. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko itimbangi, matana mopi pabberena Puang Allah Ta'ala ditimbang amalata. Aga dipale isappa to ri leppo'na tane makkasolang Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pammase. Uppanna siddi rupa tau, iya masei pole ri Puang Allah Ta'ala sininna aga-aga nakkata, insya Allah akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tingaroni, engka tu wedding ijama supaya nawalaki Puang Allah Ta'ala iyaro anu yakkattai. Meloki salama ri lino ri akhirat, aga ijama? Iyanaritu ittaqullah la'allakum tuflihun. Mitau ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi saro manekki. Iyaro talla'e saro musti manyameng pappineddingnge, Pak, Bu, narekko saroki. Saroki laleng dangkangengnge, saroki narekko mappigauki aga-aga, manyameng pappineddingnge. Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, natuntuki Puang Allah Ta'ala takwa. Mitau ri sesena. Aga bettuanna mitau ri sesena Puang Allah Ta'ala? Maega sura-suratta matappa bawammi. Pura naisseng, makkada Puang Allah Ta'ala pancaji ri sininna agagae ja decengnge ri leppo'na tanae. Puang Allah Ta'ala suroki pigau aga-aga iya sarekkuammengngi salama ki ri lino ri akhirat. Tapi terkadang sura-suratta malebbi'e matappa bawammi ri Puang Allah Ta'ala, akan tetapi dia tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh yang paling kecil, maega sura-suratta iyaro paggalungnge nasaddingngi pabbangnge ri masigi'e. Mangaji radiona masigi'e, massalawa radiona masigi'e, mabbangngi tau masigi'e, hayya 'alas shalah. Accadani cinampa ri pitaunna galunna, kada matu-atu pasi pura pasi mabbatta nappa ujama ro gagai. Terkadang engka sura-suratta naita iyaro pabbere jamaah lalu lala ri bolana, bahkan engka sura-suratta micawe ladda bolana pole ri masigi'e. Tapi naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Mereka tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dena mitau ri Puangnge. Ya. Nasaba iyaro to mitau lao ri Puangnge, Pak, Bu, mannessa-nessai matappa. Engka to tau matappa, tapi de namitau. Harusnya makkada mega paganggu ko loki ri kuburu ko anniwi matappaki. Tapi terkadang engka de namitau. Tapi narekko mitauki, musti matappaki ri Puangnge. Kada engka aga-aga koro narekko laloki, irusse makkada engka aga-aga koro, nato mitau, musti matappaki. Aga bettuanna mitau lao ri Puang Allahu Ta'ala, ipergunakan madecengi iyaro umur narekko Puang Allahu Ta'ala. Berusahaki sarekkuammengngi iyaro engkae ri dalam aleta mancaji amala, amala, amala bawang. Matatta pekkogi carana aruntu amala. Pangkalingata pekkogi carana aruntu amala. Timutta pekkogi carana aruntu amala. Ajeta pekkogi carana aruntu amala. Sininna engka lanro aleta diusahakan aruntu amala, iyarega pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko namaseki Pak Puang Allah Ta'ala, insya Allah pasti dan pasti salamaki ri lino ri akhirat. Tapi narekko de namaseki Puang Allah Ta'ala, engka suatu waktu matu nacobaki Puangnge. Ya. Tapi nakkada tu biasa leccu-leccu adata, yang penting massempajakki. Yang penting laba iyaro kewajiban daripada engka saudara-saudara kewajibanna iya purae ipattantu pole Puang Allah Ta'ala, de siseng nengka najama. Bahkan terkadang engka saudara-saudara malebbitta maputeni janggo'na, cauni matanna, cau toni paringkalinganna, de siseng najama parentana Puang Allah Ta'ala. Engka mua tu harapang, narekko cau manenni watakkaleta na ijama mua natama ri garra Puangnge, daripada cau manenni watakkaleta na ada di sisi na igarra iyaro aga-aga iya naparentaki Puangnge. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukir-ukir akkasiwiangetta parellu ipammegai, Pak. Ya. Akkasiwiangetta parellu ipammegai. Aja tu makkada mattu ilaleng atitta makkada sempajang bawang makkasiwiang. Massikkiri termasuk makkasiwiang. Mabbereki ri padanna rupa tau termasuk makkasiwiang. Massumbaki ri padatta rupa tau termasuk makkasiwiang. Massumbaki ri siddie aga-aga iye malebbi gau termasuk makkasiwiang. Tania bawang dui sumbangan, iyanaritu gau-gautta, cawa-cawata, makanjakatta ri padatta rupa tau, iyanaritu mancaji pammase matti nassumbinna nalekki Puang Allah Ta'ala. Jalani temmappu dalam atitta makkada megani amalakku. Siare-are gani ussumbang, siare-are upassu sakkakku, wassele galukki, are wassele tokotu, dan lain sebagainya. Nasaba siddi rupa tau, Pak. Iyanatu naipatuo ibilisie lattu ka lino. Battuanna, iyaro ibilisie, Pak, Bu, matanrepi akkasiwiangenna daripada malaika'e. Ya. Ri wettunna melo ipancaji Nabiullah Adam alaihissalam, ya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "E sininna atakku malaika'ku, ancajingku." Narekko upancaji matti Nabiullah Adam alaihissalam yang menjadi khalifah di muka bumi ini, usarangkangngi iyanaritu sujud maneng. Puang Allah Ta'ala sujud. Iyaro malaika'e sujud tarru'e, sujud ri Puangnge. Iyaro malaika'e ruku tarru'e, sujud ri Nabiullah Adam alaihissalam. Iyaro malaika'e mappigau anu adeceng tarru, sujud ri Nabiullah Adam alaihissalam. Akan tetapi ibilisi'e isuro sujud ala Nabiullah Adam alaihissalam, agami napau, pekkogi carana, Puang, meloka sujud. ri Nabiullah Adam alaihissalam. Namatanre darajakku na alena. Alena ipancaji pole ri tanae, sedangkan iya ipancajika pole ri apie. Na'udzubillah, summa na'udzubillah min dzalik. Bettuanna iya Iblis matampu tu ri lebo'na tanae. De mengerti makkeda, Puang Allah Ta'ala tentukan ini sininna aga. Aga napampa Allah Ta'ala ri Iblis pada. Tarung pada, aja na pada musuh. Akan tetapi ingarangi, mancajiko paddukku-dukku apinna, api neraka. Aga nilai Iblis pada Allah Ta'ala, ya Puang, taroni pancajika paddukku-dukku apinna, api neraka, akan tetapi engka pura tapua patuo lalo kasi pada lampe'na umurukku iye linoe. Narekko kamapi linoe, nappaka upalisu ri pammase. Sarekkuammengngi weddikka mappangajari, mappangaru ri atammu, iye de'e mitau ri, sarekkuammengngi engkako sibawa ilaleng neraka. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, justru iyanatu makkukuae engka tau makanja, engka to tau maja. Engka makanja ampe, engka to tau maja ampe. Engka tau biasa-biasa ni, engka to tau sombong, matampu. Mega tu waramparanna matampu ni. Engka na pangka'na matampu ni. Iya. Magala ni yarega battuanna watakkalena matampu ni. Dan lain-lain sebagainya. De mengerti makkeda iro aga iyaro Allah Ta'ala pagangkai. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu, sininna agagai. Bettuanna rekko sininna agagai tanpa terkecuali, anu mawatang togi, anu manyameng togi, anu maloppo togi, anu biccu togi, anu pita togi, yarega de napita. Idza arada syai'a, narekko napuelai Puang Allahu Ta'ala, an yaqula lahu kun fayakun, makkalimi bawang kun fayakun, terjadilah sesuatu tersebut. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasoro melo napakasiasi Puang Allahu Ta'ala, de nalai waramparanna, Pak. Napasussai bawang atinna. Iyanatu biasa banyak di antara kita tau sogi, mega otona, mega waramparanna, iye tanaiwi, narekko siruntu, magi musappo? Macipi-cipi ji naseng katuangnge, padahal dua ni otona, tallu ni otona, siare-are di galunna. Manu je naseng, manu-manu toi. Perlu kita lihat, pekkogi carana massompa alena, pekkogi carana syukur ri Puang Allah Ta'ala. Terkadang to di antara kita, to biasa-biasa mi, guys. Narekko lao ri masigi terkadang mallaleng mi, yarega massapeda mi. Ikutanai, "Aga tu sappo?" "Alhamdulillah, sehat-sehat mungkin elekki Puangnge." Alhamdulillah, akkuamue keadaangnge. Bettuanna iyaro agagaro, Puang Allah Ta'ala pattantui ri sininna agaga. Ya. Anyameng-nyamengenna tau, asussangenna tau, Puang Allah Ta'ala pattantui. Akan tetapi perlu kita ikhtiar, berusaha. Parellu ki berusaha. Aga yaseng parellu berusaha, pekkogi carata melo ki manyameng ri lino ri akhirat. Ya. Pura napau laleng akorangnge, pura napau laleng haddese, makkeda ijamai narekko meloki manyameng. Narekko ijamai iye, nacaccai Puang Allah Ta'ala, masussaki. Memang sa terkadang manyameng nitai tauwe, akan tetapi pappinadditta dijamai masussa. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Tunggu lebbo'ni tanae pabboe, parellu parellu katiti aleta. Parellu parellu kabesa aleta. Parellu parellu mangajari aleta. Aja lalo tamarenna makkada sikua je wapalai tamana suruga. Sikua je pura sumbangangnge tamana suruga. Kepala desa amboku, yarega bupati amboku, attamana suruga. Yarega siaga otona iyaro tomatoakku tamana suruga. Aja lalo mammate di dalam atitta. Di akhirat nanti, di padang mahsyar pada iyewe aleta pabu. Narekko engka pale orang paratta parellu ikiringa Puang Allah Ta'ala. Ipappinra memanni Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi matu narekko lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala engkani singa-singa. Idi tu leppang-leppang mi bawang. Suatu waktu baru mesti nalaki Puang. Pada wauta itu passompae pabu. Narekko passompa macca ri kamponna tauwe, iyanaritu makkaresi nappa nakiring agaga iya weddingnge nakiring. Nasuroi keluargana malli bola, nasuroi keluargana malli galung, nasuroi keluargana malli tana. Battuanna makkeda suatu saat matu mesti lewat kampokku. Tapi passompa iya ri degaga siseng degaga iya naparewa lisu ri kamponna. Nacappuri manengngi koromai. Ya. Patandattu pabu passompa iya carru'e, napassompa iyaro angke agaganna, narekko passompa iya makanja atuo-tuonganna, itu tangasso nangka. Apa makkeda mesti narekko tangasso ka angka, mesti ro bali-bali bolae makkeda, angka patu ole-ole, milomi. Ya. Aga tu wedding anre-anre, tapi iyaro passompa degaga sengngi, degaga sisengngi namu, iyarega degaga naparewa. Biasae anre watang abanniwi, nasaba mitau kutana makkeda angka ka tu ole-ole. Makkutona itu ri lebo'na tanae. Narekko macca mukki makkasiang matappa mitau ri Puang Allah Ta'ala, yakkiringi Puang Allah Ta'ala ri jama-jamatta yakkaresotta, insyaallah iduppa wassele saudara saudara Puang Allah. De' mitau mate, Pak. De' mitau lisu pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba engkana bukutta. Engkana wedding ibilang-bilang rekeng-rekeng sama denganna mani. Ya. Battuanna narekko massempajang lima wattuki, subuh, loro, assara, isa, magaribi, alhamdulillah, engkana wedding rekeng-rekeng. Apalagi itambasi salat berjamaah. Apalagi itambasi mangaji-mangaji ko pura, itambasi salat-salat sunnah, itambasi narekko tangngabanni motoki massempajang tahajud. Insya Allah, siddi bangunang de' langsung tepu, Pak. Makkibbuaki bola de' langsung tepu. Otomatis kasi. Iya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, battuanna elo istirahat nako ammoni radio. Iya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sana tambahi ceddi. Insya Allah, Pak Bu. Ya. Ilo saudara-saudara makkukkuae salat tasbih ta. Safari tasbih battuanna allauki pada iburannoki lao massempajang tasbih, mabbere jama. Nulle apa engka pole Bulu, engka pole Corowali, engka pole Awa, allauki sibawa sipulung-pulung ilalenna onrong malebbi'e, makkasiwiang, iyarega massempajang tasbih, mabbere jama, insya Allah natiro Puang Allah Ta'ala, nabilangi Puang Allah Ta'ala langka-langka kita, iyarega accenni-cenni banna motota, motorota, natiro Puang Allah Ta'ala. Dan suatu saat matu itarimai iyaro wassele'ta. Narekko de' nalino, insya Allah di akhirat matti, insya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappakkuniro kaparo. Sarekkuammengngi engkata sipulung-pulungatta ilalenna onrongnge, yaitu Masjid Nurul Yasin, Leppangang Utara, mancaji pammase lao ri mennang, nato siruntu-runtu ilaleng pammasena Puang Allah Ta'ala, bettuanna siruntu-runtu ilaleng surugana Puang Allah Ta'ala, nato sikabbi-kabbi nasiselle pangajari. Salama ri lino, salama di akhirat matti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala namaseiki mannaki, natuli engkai ilaleng atitta tamatappa namitau, napigau maneng sininna parentana, isalai maneng sininna pappesangkana, salama ri lino, di akhirat matti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Demikian dari kami. Usikum binafsi bitaqwallah, wabillahil musta'an wa alaihi tiklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.